LE ឆ្នាំ 2008 ហើយ ឆ្នាំ 2008 4 cylinder 4 ម៉ាស៊ីន ហើយ តម្លៃ វា 11,000 ជាង My goodness ថ្លៃ ម្ល៉េះ បាទជម្រាបសួរនិងសួស្តីមិត្តភក្តិទាំងអស់គ្នាថ្ងៃនេះមកជួបខ្ញុំផណ្ណាការទៀតហើយថ្ងៃនេះខ្ញុំមកដើរថតឡានឯបងប្អូនមើលពីប្រភេទឡានលុយស៊ីសអអិច 300,000 ជាមួយខ្ញុំទាំងអស់គ្នាហើយនៅខាងក្រោយខ្ញុំមានសិតឡានប្រភេតមួយទឹកមួយទឹកទាំងអស់ដែលវាមានការរយៈការប្រើប្រាស់របស់វានឹងគឺច្រើនមែនតើបើនៅស្រុកនេះគេហៅថាមកជុំណាបាទដល់10,000ហើយមាន10,000បាទមកជុំហើយដល់អញ្ចឹងទៅតម្លៃខ្លះក៏នៅសល់ធំ10,000 ប្លែកខ្លះនៅសល់9,000 8,000ទៅតាមប្រភេទឡានណាបាទតែសម្រាប់អាលុយស៊ីសដែលខ្ញុំត្រូវបង្ហាញប្រាប់នោះវាប្រហែលជា 10,000 ជាងសម្រាប់ឆ្នាំ 2008 ហើយការប្រើប្រាស់របស់វាគឺមកជុំជាងហើយបាទបើសិនជាសម្រាប់ខ្ញុំតម្លៃ 10,000 ជាងនេះសម្រាប់ OX 350 ខ្ញុំគិតថាវាថ្លៃបាទវាថ្លៃហើយដោយសារតែឡានឥឡូវវាឡើងថ្លៃតាំងពីអាសេដ្ឋកិច្ចយើងវា មាន វិបត្តិ មក វា ដូច មាន អារម្មណ៍ ថា ឡើង ថ្លៃ ណា បាទ អូខេ ហើយ ចាំ មើល ខ្ញុំ នឹង ដើរ ទៅ ថត ឲ្យ មើល តម្លៃ ឡាន ទាំង អស់ គ្នា ហ្នឹង ថា វា ឡាន ហ្នឹង តម្លៃ ប៉ុណ្ណឹង ហ្នឹង ហើយ រូប វា រៀង វា ប៉ុណ្ណឹង ហ្នឹង តើ យើង គួរ ថា ទិញ ឡាន នៅ ស្រុក ខ្មែរ ស្រាប់ ឬ ក៏ យើង ចង់ បាន ឡាន ពី អាមេរិក ចឹង ណា បាទ ដោយ សារ ថា តម្លៃ ក៏ វា ដូច ជា មិន ជា ប្រមាណ ដែរ មើល ទៅ វា ដូច ជា ថ្លៃ ដែរ នៅ នេះ ណា បាទ វា មិន ជា ថោក ប្រមាណ ដែរ ឆ្នាំ 2008 ហើយក៏ប៉ុន្តែ តម្លៃ នៅ សល់ 10,000 ជាង សម្រាប់ ខ្ញុំ គឺ ខ្ញុំ ថ្លៃ ហើយ បាទ 10,000 ជាង ហ្នឹង បាទ អូខេ ហើយ ចាំ ទស្សនា ទាំង អស់ គ្នា ហើយ ក៏ សូម អរគុណ ច្រើន នៃ ការ ចូល គាំទ្រ Subscribe ហើយ នឹង ចុច Like និង Comment របស់ បង ប្អូន កន្លង មក បាទ ចង់ បញ្ជាក់ ប្រាប់ ថា ខ្ញុំ គ្រាន់ តែ ដើរ ថត តម្លៃ ឡាន ឲ្យ មើល ទេ តែ ខ្ញុំ អត់ នាំ ឡាន ចេញ ទៅ ស្រុក ខ្មែរ ទេ បាទ ខ្ញុំ មាន មិត្តភក្តិ មួយ គាត់ នៅ Texas គាត់ ណែនាំ ឡាន ចេញ បាទ ប៉ុន្តែ ខ្ញុំ នៅ ឆ្ងាយ ពេក ខ្ញុំ មិន អាច រស់ស៊ី ចឹង បាន ទេ ដោយ សារ ថា ខ្ញុំ លវល់ ការ ងារ ខ្ញុំ ដែរ ចឹង ហើយ ខ្ញុំ ខ្ជិល តំណងរឿង នាំ ចេញ នាំ ចូល ចឹង វា អត់ មាន ពេល និយាយ ទៅ បាទ តែ ខ្ញុំ មាន ស្គាល់ មិត្តភក្តិ គាត់ ណែនាំ ចេញ គាត់ មាន Garage មាន អី នៅ ក្រុម ហ៊ុន អី នៅ ស្រុក ខ្មែរ ស្រាប់ ចឹង ណា បាទ គាត់ នាំ ចេញ វិញ ចឹង ទៅ គាត់ មាន អ្នក យក នៅ ស្រុក ខ្មែរ ចឹង ទៅ បង ប្អូន គេ មាន ក្រាស់ លក់ ឡាន លក់ អី ចឹង ទៅ បាទ អូខេ ហើយ តោះ ទស្សនា មួយ ខ្ញុំ ទាំង អស់ គ្នា អូខេ let's go បាទ ឡាន នៅ នេះ វា ប្រភេទ ដូច ជា Camry Camry នេះ ថា ធំ 8-9,000 ឯ ទេ ដូច ជា ធំ នេះ អី ចឹង ណា បាទ វា ដោយ សារ វា ឆ្នាំ 2009 2000 អី ហ្នឹង វា ដូច ជា មិន សូវ ជា ថ្លៃ ហើយ ការ ប្រើ ប្រាស់ អន់ វា ហ្នឹង គឺ ច្រើន ហើយ សម្រាប់ ឡាន ខាង នេះ គឺ ជា ប្រភេទ ឡាន បែប មែន ជា ប្រភេទ ឡាន ដែល ស្រុក យើង ត្រូវ ប៉ះ ណា ដូច Chevrolet ដូច អី ចេះ អី នៅ ស្រុក យើង គេ អត់ សូវ ពេញ និយម ជិះ ទេ បាទ តែ បើសិន ជា គេ ចូល ចិត្ត ជា លិច ឥឡូវ ហ្នឹង ដូច ជា ពេញ និយម បែប ជា ឡាន ដូច ជា Bruce ដូច ជា អី ចឹង ណា បាទ Camry Lexus បាទ ស្រុក យើង ពេញ និយម បាទ បាទ នេះ អូខេ ហើយ ឥឡូវ ហ្នឹង ខ្ញុំ នាំ បង ប្អូន ឲ្យ មើល Lexus នេះ មួយ គ្រឿង ដែល ជា ប្រភេទ RX350 នៅ ត្រង់ នេះ បាទ ហើយ អូខេ ហើយ សម្រាប់ តម្លៃ ឡាន មួយ នេះ គឺ 11,000 ជាង សេរី ឆ្នាំ 2008 RX350 ហ្នឹង បាទ ហើយ ខ្ញុំ គិត ថា ខាង ក្នុង បាន វា នេះ វា ថ្មី បាទ មើល ទៅ នៅ ស្អាត
bỏ cào phần viên đi còn mơ tờ sát bà viết đôi chim mình chỉ chạp bề tế bì phần vậy nít cứ mơ tờ nâu sát mà em mình viết nè bà nè thà còn thà ấy hay thà thà nằm với bây giờ dân mơ cho tới lần ở à lộn mà bril á bà bì phần vậy bà mơ mà chốm tờ lại bàn vía mà mơ ơn chiến dần rập cho nam bì bòn bày mùi nắng bà hay nơi khăn này cặp đội kia đá bà anh ấy bọt khả mạo hay tờ lại tầng ơn nắng cứ viên mình khó kia đế cứ tờ lại đôi kia đế ta khó ta tròn ở nơi môi bà chi x lội xích chi x buồn rồi học nế năm pi pon đập muối, năm pi pon đập muối nấy cứ vì từ lại với pi mơn chiến, bả, từ lại pi mơn chiến, sầm rạp ở chị ích nắng, năm pi pon đập muối nắng vì tập hệ từ all wheel drive, vượt còn bốn pi mơn mà pon vậy tới từ lại viên nấy, pi mơn mà pon sầm rạp chị ích buồn rồi học, hay bả, bả sân chị bất sợ nhóm mơ tao khẳng khăn nóng cứ khẳng khăn nóng nơi thầm mây xa át bò vì ở bộ phết bò xây kê thế ở xa có lẽ bò nóng nhóm an ở trâu và hay xâm rạp tật nam ní cứ nhóm kết hà về nơi thầm mây vậy tới nơi xa át ở ọt miền ấy thế còn tay còn đập phương viên này khẳng mốc à phương ní về riêng ở xa lọ thế chứ ná và phương chả kiêng mộc viên ní riêng xa lọ và tại sản phẩm thả con sản phẩm ấy chứ cái nơi sạp bằng vía và ta nên còn đã việc chọp cái bánh khám áo này chọp và ta sản phẩm thả vía cái nơi sạp vậy tới bì bọn đọc mùi nơi sạp bì mơn mập bọn vậy tới bì mơn mập bọn bầm buồn rồi và sạp và chị ích nơi sạp bì mơn chiền chị ích buồn rồi học và hay tầm lai ở anh ấy cả đôi khi đá sầm rạp ở Alexis O X bay rồi ha này O X bay rồi ha này có tầm lai vía có đôi tập khi đá mà mơn mà pon chiến và giờ dân kết thả mà mơn pi pon chứ và hay năm pi pon bầm bay đôi khi cho mùi năng ở pi krương nó và pi krương nó pi pon bay đôi khi và hay và ta ta trong ảnh này bị bọn bởi mùi này vì riêng miền crack miền là snam cái này thì tịch và snam bị bọn bởi ổ ếch bởi rồi hả mà mơn chiêng đồ lá và hãy ca pra nắng đôi đầy nhóm ban bởi chạy vì video môn chẳng nơi xâm rạp lực xì tầng ở nấy cà pra bàn vía cứ đôi chỉ nhôm bàn pra bằng ôn chứ nấy cứ sắt tay mà chôm chiếng miền này thà đập mờ nấy mà chôm chiếng là sống này hết á bà hơi tầm lai vía là sao thầm ở mà mờn pì pon vậy tới thà mà mờn pì pon cho đời sao mà mờn mà pon buồn rồi ấy đòi chẳng tới chẳng thà mà mờn pì pon hơi sầm rạp nhôm kịch thà vì thay ấy cáp ra pra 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 nâng ta bởi xanh chỉ dương priếp thiếp cho mùi nâng lan nơ sọc khmai dương vinh mà mơn chiêng ní nhóm kết tha việc thao cái ta bởi xanh dương chong nòm chênh nòm ấy từ tiết kết tóc kết tạc kết bôn nha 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 thì tớ vì ai thà là ơn tạo đo là ba nhóm ai kết tha bởi hai chỉ bẹt đá tiến nhưng mà đang thà kết kết bại mây tế và bởi xanh chỉ chọn đấng là nâng to ta nhôm mệt xua cho mùi khang mệt phe nhôm cái nòm lan trên thả ok anh ấy về tập hết lan nằm đi tập hết đi bao man việc mà sân việc bao mùi bao man xê ấy chẳng có bà hơi đòi chẳng tới cái ai đang thả ok về từ lại phần nâng nòm trên nòm chua tới phần này chẳng có bà tại còn là nhôm mà thoát ở từ lại bằng ôn mơ thả ok สำหรับฉน้ำปีปอนบ่มใบออเอ็กใบรอยฮาสรีฉน้ำนั่งต่างอ้อยังเต้อ
việc tập lại mà mượn chiêng là sập am rồi nấy hay cả bàn viết được nhôm này dễ đạt đại nhá cứ tạm cầm rạch cả bàn viết cứ sập tạm mà chôm chiêng này nấy tạm mà chôm chiêng đập mượn nhớ nè bạn ok hay ở đây đã lại nấy có thằng tha ở bà chị ấy buồn rồi học nấy bạn việc tập lại viết pì mượn thà pì mượn pì pòn cho để sao tham mà pì mượn mà pòn chiêng ấy đòi chẳng hay năm pì pòn đập muối tập lại pì mượn chiêng nhom kịch hà bom ôn tự tua vô bàn thế bà sân chỉ nợ sọc nhớ ngắn và bà nợ sọc nếp phiện chớn nhom khơi cái chi nơi nấy ra xa thà chỉ ít chớn chiêng ở à phàm rồi chết bà ra xa thà vì mình tôi chỉ thông pê tôi pê chớn nát kêu xa cái nền nấy cái chỉ tại anh những cái sư từ na từ nay từng vuông được sọc dương mà làm chỉ buôn thèm đọc nữa nè bà nơi nấy chỉ ở hết mà làm đến tới bị bệnh nè ấy ở hết bà khai về nâng bạc làn rừng lúa nữa bà ok hay video miền đồng bằng năng anh để nhôm chọn màu bằng hai prà bảy bom ôn bàn khơi thà tầm lại lục six o x bảy rồi hai chín năm pi bom bẩm bay hay nâng miền là chỉ x buồn rồi học nấy thà tầm lại việc bản nà nâng bà hay miền đồng bằng năng anh hay cái số mà con trai này cả tạm đa nâng tu sanh video nhôm bát panaga hay chăm chú cái video cày tiết hay nhôm nâng đã thoát làn để xử lý cho nam cao bị bọn bóng bấy việc của bạn rô anh ấy nhóm đá rô nít cứ thà ọt tiệp ấy cho nam bị bọn bấy nâng và vì ọt miên tiệp chiên xôn bấy thì thế hay ba đòi chẳng hay tật lại viên là sao bọn bọn nâng ấy hay bọn ôn kịch tầng ọt nít tới thà việc bài mách ok ọt con trán chụp nê video cao cho mục nhóm bạn phát nạ ca bye bye.